Ӗҫ мӗнле пынине хӑйсем курса хак пама пултарчӗҫ. Тӗп хула администрацийӗ Садовый микрорайонта хӑпартакан шкула ашшӗ-амӑшӗпе ачисене йыхравларӗ. Аса илтеретӗп, пӗлӳ ҫуртне Вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Подрядчик пӗрре мар улшӑннине кура ӗҫ те вӑраха тӑсӑлнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ шкула раштав уйӑхӗнче хута яма тӗллев лартнӑ. Тӗплӗнрех сюжетра. Садовый микрорайонти шкул Атӑл тӑрӑхӗнчи округра чи пысӑккисенчен пӗри пулать. Пин те ултҫӗр 50 ача валли. Хальхи вӑхӑт ыйтнине вӑл туллин тивӗҫтерет. Пысӑк та ҫутӑ классем, виҫӗ спорт залӗ, бассейн, столовӑй мӗн кирлине йӑлтах шута илнӗ. Сӗтел-пукана, ытти хатӗр-хӗтӗре иртнӗ ҫулах туянса хунӑ. Пӳлӗмсене хитре сӑн кӗртсе пынӑ ҫемӗн вырнаҫтараҫҫӗ вӗсене. Вӗренӳ кӗнекисене те кӳрсе килнӗ. Халӗ кунта 250 ҫын ӗҫлет. Пӗрисем ҫурта шалтан тирпей-илем кӳреҫҫӗ, теприсем урамра тӑрӑшаҫҫӗ. Тротуар сараҫҫӗ, бордюрсене вырнаҫтараҫҫӗ. Шкул ҫумӗнче пысӑк стадион пулать. Ашшӗ-амӑшне ачисем хӑҫан парта хушшине ларасси кӑсӑклантарать. Шкула 2020 ҫултах тума пуҫланӑ. Унтанпа икӗ подрядчикпе килӗшӗве пӑрахӑҫлама тивнӗ. Внучка второй класа ҫӳрет ӗнтӗ. Конечно, эпир кӗтнӗ. Первый класрах, может, каять ҫавӑнта ҫак шкула ҫӳрет пуль тесе шутланӑ та-ха. Вот пулмарӗ. Пӑхса ҫӳрерӗмӗр кунта-ха ӗнтӗ. Но пурне те вещь строить туса пӗтереймен, конечно. Хулан строительство управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, шкул 80% хатӗр. Сӑмах май, ӑна хута ярассишӗн халӗ Чӑваш Республикин ипотека корпорацийӗ яваплӑ. Пӗлӳ ҫуртне ҫулталӑк вӗҫлениччен туса пӗтермелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев строительсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ачасемпе вӗрентекенсем, ашшӗ-амӑшӗ ҫӗнӗ шкул алӑкӗ уҫӑласса куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Халь северо-западныйне ҫӳреҫҫӗ ачасем кунтан Садовӑйӗнчен. Это школьный автобуспа. Тепӗр чух школьный автобус ванса ларать, шкула каяймаҫҫӗ вӗсем ҫав кун. Вообще каяймаҫҫӗ, вӗренмеҫҫӗ. Вӑл япӑх, конечно, вӑл. Вот, кӗтетпӗр. Питӗ савӑнса эпир ку шкула уҫнӑшӑн ачасем те савӑнаҫҫӗ, родительсем, бабушка, дедушкӑсем те пурте савӑнаҫҫӗ. Шанӑҫа тӳрре кӑларма тӑрӑшӑпӑр, теҫҫӗ строительсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Юрий Марков.